dan juga maksimalkan waktu kosongmu sebelum kau tersibukkan. Jadi waktu lowong itu teman-teman adalah nikmat Allah. Jangan sampai disia-siakan. Karena kata Nabi SAW, nikmatani magmulun fihima katsirun minan nas. Dua nikmat yang paling banyak dilalaikan oleh manusia. As-sihhat wal farag. Kesehatan dan juga waktu lowong. Waktu lowong bukan untuk dihabiskan omong kosong. Baca Al-Quran. Berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, belajar ilmu agama, silaturahim keluarga, banyak yang bisa kita lakukan. Pecahkan permasalahan-permasalahan seseorang yang mungkin butuh bantuan. Kita sudah jelaskan ya, beberapa jenis ibadah semalam itu, bagaimana memenuhi hajat seorang muslim. Kata Nabi SAW, aku memenuhi hajat seorang muslim. Satu hajat saja. Pandu jalan kemana, dia minta nasihat, dia minta bantuan, dia minta utang. Pandu, kata Nabi SAW, aku memenuhi satu hajat saudaraku muslim, lebih aku cintai daripada itikaf di masjidku ini 1 bulan penuh.